Akan gandeng di Kalingga, anyentop akan kawusaya lawan. Terus. Jani suba pang kaén. Akan gandeng di Kalingga, anyentop akan kawusaya lawan. Terus. Waduh. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Waduh. Sepung nih, makejaran, makejaran. Astun tinggi di makejaran. Duh, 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 duh. Waduh. Api, non, api, macepok. Déwa Ratu. Waduh. Wéh, wéh. Waduh. Turun dan kalah. Jadi, wéh, wéh, yang tuh, sabuk. Wong yayat iki wiakta macan gading Kalingga Pura. Ih, dong kéné ngoban macan gading Kalingga né. Wani pakita mamada-mada kelawan Hyang Betari. Dong wani Nyai Betari masipan mamada-mada kelawan Ida Betari. Ya. Yén mingkéné abdinta piparaya amimponaken ri kahanan. Yén kéné kena ciri jani kena ke pekaruan jani jalan pintonan kawisesan. Apa, apa, apa? Ya. Ping loro, ping telu. Kang warah akan pinakut dosa Déwata Hyang Betari Durga makada. Ino paling telu ngraos ngrah Betari. Yo mengkéné pewayangan Gusti Hyang Betari Durga. Kéné pewayangan Betara, wé. Ring ndi, ring ndi sesananing déwata, ring ndi sesananing Betari. Sing ada dasang ada sesanan Betara. Ayo, kaya warah ki mulut. Yan to sing déwata temenon aning kono. Kerta sayogyane ngene. Yén Betara tedun berarti bumi kerta. Kerta, rahayu. Dong mengkéné mabalik, mawalik panas di kamu. Mubara kadirasa. Ring ndi sesananing déwata kaya kamu? Dija sesananing déwata. Apa? Apa, apa, koran? Ring ndi sesanan ikanang déwa? Iya. Yén luir kaya kaweng majarta, mabener kadi kalekan jagat. Kali semara mingkin ikanang jagat. Tawang cai, ané ngranang kéné saja cara raos cai. Ané ngranang sing ada ulian kalekan jagat ané madan kali semara. Mapan kabéh ikanang jagat pada. Iya to marma ri kahanan ikanang minggir. Apa karana kéto? Mapan liu manusané jani nu sing ja percaya tekén ada linggih Ida Betara. Yan luir mangkana canang putih tu lah enak pada. Wah. Nah, yén kéto kena di dalam dadi buku. Lah, sing kéto. Ya, orang. Nanging, inget kéto. Ya, iya, saiki pusaka marga wénten ing Kalingapura. Nah, niki pusaka-pusaka nih. Kaping loro piprayan amapa kawisayan. Nilakan manjut jiwa muda. Yayan cinilo nene pusakane ulun kita. Nirgawe natan tuku to sing dewata. Nah, yén mula gelak to inyejah tekén pusaka niki. Nanging, yayan kita tan cinilo. Dening pusaka marwata di Kalingapura. Yén sing tadu ulian bukan. Aja, Betari. Gitu. Oke. Ah, sing oke. Don, don, akan. Udah, bisa, bisa. Soang suruh menanging rapang katutuan. Aduh, aduh. Punapi, Gusti, punapi? Tuan Dion, Tuan Sido, iku lo nama kuaku Sido. Duh, Déwa Ratu dados tan sida. Enggak. Ora kriyana Patih Madu. Wapu, aku ora. Nah, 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 Paman, rakrana Patih Madu, apa jadi suku karasa buat Paman? Singa! Wah, kula! Déwa Ratu, takut Panglima Uli. Wau, yayu deki sirang rakriyana Patih. Wau, wau, ane Gusti Kailing tu. Wau, bumi ngandel, wau, percaya beri kekanan pun sirang. Yang ini Sumbagawan itu medun, ya, medun. Wau, di tiang eling, ya. Jamune sakti pusaka di sing bintang, itu dengan pusaka. Mau bukti, ya, mula kawayang itu Betari. Satuwé kawisésan, wang sakala, yayan amapah dening sarang senjata, meh-mehan tumus. Bagian ini sekala menapa ya sakti nih? Hah? Ada sebutin kena lakon apa? Tembus. Benar. Terang kanang sedaging kanang tribun. Lo melarang mutpeti. Mutpeti, Ido, Astiti, ane ngranang lakar ngupapira, ngijén pamertan ring para jagat. Yan marikanang kayangan dalem ing kéné sira rami. Ring kayangan Ido mlinggih. Nas mesti tunas, pican Ida. Waduh. Wandian matambah-tambah lila. Rituas yaya niki siwara. Mapan yaya niki kanti di kanang kumala satu wasila kasiwi ketapan sira. Panas titiang Ratu Kumala Satu. Yayan koden mekene wah. Miprayan ira sigra, rakrian kate, lugu nyongket nomor wonten ing kelaturan. Nah, ya sapunika, durus Ratu puniki manunggu titiang jagi berbagi. Lumaris, lumaris, dari mipraya napa di kanan sisi. Hyang Tuyu Mahabhairawi, napak ikanan siti. Ningalaken sira, Sang Hyang Darma. Dulu Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Panca Maha Buta, Asta Buta, Asta Pada Dasa Buta, dengan sukman kanang sukman. Wapu sané, wapu lintang terangkati. Wong Brahma Pacima, Mahadewa Muringan Suparjana. Wong Brahma Cengkara Masoka Muringan Suparjana. Wong Brahma Utara Wisnata Muringan Suparjana. Wong Brahma Sampun Ninger Sanya Muringan Suparjana. Wong Brahma Madya Siwa Muringan Suparjana. Wong Brahma Surya Pangusana Muringan Suparjana. Wong Brahma Dwi Giri Wibaya. Sampun nyalus. Wadaking sisian pemakaman. Sira Sang Praja, Sang Teja, Sang Tengen, Sang Wil, Sang Panekaton, Sang Panekara, Sang Panekudung Wasa, Sang Dewa Yang Sakti, Sang Penyegaran, Sang Pencipta, Muang Ancang, Sang Peparang Siang. Kepada Manu Dewa Ibarat Satu Sematu, Manu Sira Sang Yang Sakti.